Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramideg. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init. Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di. Tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat. Ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak, adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii, adda sumaruno abannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam, nutangaden tayo ti langit, adda latta na bisked atakyag, akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot iti dana ti biag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anag pailingad itinagan nga ani, nga iti agdama, kat adda iti pagilian a Dubai. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, ilingad naklaangan itinagan nga ani. Iti agdama kat agtrab-trabaho ak dito'y Dubai, kas may sa a front desk clerk, iti may sa a hotel. Makunak anagasatak, tanapintas, tinaseret ko at trabaho dito'y manang. Ididamo, awan plano kag trabaho, iti balasiw taaw. Ngamno apay, akalaat nga ingkadeng ko ti agabroad, iso ti inak ibuksilan, iti daytoy apakasaritaak. Rugyak nga rod ti agsalaysay, idi addaak paylaeng, iti pagilyan tayo, a Pilipinas. Nay, anyat orasan. Amangan numaladaw kan iti trabaho, manakaw. Okay lang tatang, nasapa pa'y matlaang. Urayak matlaang ti service mi, tasukunan dak dito'y balay. Ay, kasta ka day. Amaum nasaya at man, ti naster kam akumpanya. Tanda pa'y service yung empleyadaw. Wen tatang, ada yung amin ti pagaw-awidan dagiti daduma akatrabahwak.
Iso nga orayon ida ti service mi iti sentro. Dayta ti may sa aprabilihyo mi iti kumpanya nga ayan mi. Nagasat kayo nga ron anakastrek iti dayta a kumpanya. Kasano nga'y mo ti trabaho anak ka. Kabaalam ka di matlaang. Siyempre, ididamo. Medyo marigata naktatang. Tawan pa'y experience ko. Ngam babaen iti tulong dagiti kakadwak. Kan siyempre, ti ayat ko ang makasursuro adagos. Nabailak matlaang tatang. Iso na laang tatalaga medyo narigat. Siya kami ti ag-check kadagiti rumwar kan umunag as tax iti bodega mi, tatang. Ay, talaga narigat day ta anak ko. Masapol ama check mo ang imbag. Mamutan, no daduma, di tati pakapaspasamakan ti anomalya iti kumpanya. Wan tatang, laglagi pagtay taabilin nyo. Sige, mapanak nga rodan. Urayak lang ti service mi di tarwar. Dagiti kakadwak nga umay kano ita dito'y bodega ni Sir Henry. Masapol nga rod ang maurnos ti amin. Kastamot dagiti listaan ti stocks asin mangpet. Amok nga iso ti umay na check-upan. Sapay na stricto unay. Awan mo't ket ti makonami kan kuana. Tanasingpet mo't kan naparabor. Ngam no maipapan iti trabaho. Masapol nga organize ti amin. Kastamin ti kayat na. Kasanumot nga ti ugali ni Sir Henry iti balayda. Na-istrikto mat nga iti pamilyana. Makapaintriga mat ngamin ni Sir Henry. Kasla da nakaskasda aw akababalin na. Ay, tinasayaan. Agtrabaho akit din. Amangan no bigla sumangpot ni Sir Henry. Mangpot ka din dagiti stocks nga orayon tayo, ani. Wan, sir. Si mangpot itayan. Nasayat no kasta. Awan ka di matla tinagbali na problema. Ken saan ka di amarikatan iti trabaho? Saan mat, sir? Kat agyamanak tayo ni kandak iti chance ang makapagtrabaho ditoy. Uray fresh graduate tak. Kan awan experience ko iti kastoy at trabaho. Amin na trabaho, narikat. Ngam no interesado kang aramidan ti may sa abanag. Nalakala nga masursuro. Kas makita kat kabisado matan dagiti rumbang at trabahom dito'y bodega. Wen, sir, amukon. Kano adadyak amo, agdamagak laang kadagiti kakadwak dito'y. Katwiling damot amang isuro kanyak, sir. Nasayat nga ron no kasta. Sige. Panawan kayon ditoy. Adupay dagiti naskan nga ring Pasko ito opisina. Nada problema, awagan nakla ngani. One, sir. Ada kamot gaya man, Henry. Nasapa ka man na si Mang Patita. Wen, tawan ti business meeting ko ita. Kaya nasapa analpas na gitarumbang aramida kiti office. Ala, aginana ka nga ruden. Madamdama, sumangpatun ti anak ta. Aginggat alas 6 ngamin ti klase na ita. Kasta ka di. Sa nabalit adamat bukod na alukan. Tiyan ti adat na. Noong maranaan na ti traffic iti panagawid na. Narud
Wen gayam, masapul arumwarak nga grocery inton bigat. Ado nga minen ti awan nga abasto tayo. Mangtad kan tulaangan iti pag-grocery. Sige, ilistam dagiti masapul agatangam. Kanda magamatan ni Jet no at pagatang na. Itex nakto inton nalpaskan o may kasukunan. Ha? Ne, ang mga numaisturbo ka iti trabaho. Saan mo na? Awan ti nakaschedule a meeting ko inton bigat. Dagasan kanton no sa dino man ti mapan mo pag-groceryan. Medyo narigat ti trabaho manang Emmy. Tasyak ti pagdalanan amin asumrek ken rumwar as tax iti bodega ti kumpanyami. Nagasa taklaeng tanaanos ken nasisingpet dagiti kakadwak iti trabaho. Nasingpet met ti boss ko ngem istrikto no maipapan iti trabaho. Medyo lumakayan ti boss ko, taagtawan iti nasurok a 50. Ngam addalangana, kan adda dagiti saguday na analaka ang makaawis iti rikna. Nakunak ti kastoy manang, tanukas jay a makitkitak ni Sir Henry, adda sabali a marikriknak para kenkwana. Nasayat mo at pinatgam ti awis kong ag-dinner ta, ani. Okay lang, sir. Awan mo't pagnak. Kan nakababain mo't no saan kayo apatgan. Mga nay katandak iti trabaho. Siga talaga. Amom, daita ti kayat kukun ka. At a sense of humor mo. Ani, kaya't ka kumaya ka rito opisinak. Mangduto ka klangan iti sabali amang sukat kan kay iti trabaho medyo bodega. Ha? Agpaiso ka diti bagbagayo, sir? Wen, ani. Dayta akat, no kayat mo tagbali na sekretary iti office ko. Kayat ko launay, sir. Apay ka dingar aramidan nyo ti kastoy kanyak, Sir Henry. Gaputa may ayo akan ka. Napintas ka, ani. Kat kayat ko ti makisiningad kan ka. Mama, awan ka di pa ni Papa? Awan pa'y anak ko. Ang mga nood na ka-meeting na. Amumatan ti trabaho ni Papam. Sa bagay, Mama. Oh, kat kumusta mo tinagmalam nyo diti balay? Saan kayo kadi ama boring? Rumar kayo mo't namin sagpaminsan ha? Okay lang, anak. Adumot ti pakakumikumak ditoy. Kung naktumot kami ng mga alatay ni ti katulong, tapno saan kayo na marigatan diti balay? Ngam di umot namin kayat. Anak, amumot nga istrikto ni Papam no maipapandi ti balay. Di na kayat tinawara. Kayat na organisado ti amin. Isosyaklatan ti mga ramid. Tapno awan problema. Nagasat kami kan ni Papa, Mama. Manmanong amin dagiti kasken ka. Dagiti dadduma. Di lagpas pa syartar aramiden da. Nakarkaro no medyo naalwan mo ti panagbiag da. At tapay dagiti dadduma na sumukdan ti agbisyo. Isa nagasat ni Papa. Takas kada kayo tinagbaling ni asawa na. Saan lang aro din na naisam arumwara makibarkada.
Naasikaso pa'y kada kami, kan iti unag ti balay. Nagasa takmot anak ko. Tanaadaan nakitikas ken kakasingpet nga anak. Ken asawa, akas ken ni papam. Anyati ko nam anak ko. Saanan nga iti bude kayo ayan ti trabaho? Saanan, tatang? Inalanak ti boss ko akas sekretaryana iti opisina na. Ay naggasat kan anay. Panmanon ti kasta, boss. Wan, tatang. Nasingpot ni Sir Henry. Adala ang is-istrikto na. Kan nagwapo, uray adan edad na, tatang. Nay, mga no sa bali mo't daytan anak ko. Laglagi pa apamilyado di tao. Mga no mailawan ka kankwana. Ni, saan, tatang? Ar-ara pa apaglaang asapay kuma, tamakasara kakmot iti lalaki akas ka ni Sir Henry. Kaskan kwa na ti kayat kong agbalin nga asawa, tatang. Kung naklakit din noan niya, saan adakas no dagiti saguday na wano kababalin na ti kinayat mo kankwana? Saan kat nga iso mismo, anak ka? Ni tatang mat, adayo ang mapasamak day tatang. Tamay sa apagwadan a padre di pamilya ni Sir Henry. Kasta, adamat marikrik ng para kanyak, ani? Jack ilibak, sir. Idi pa'y nga da marikrik nak para kada kayo. Jack man amoy tibagik no apay. Amok matapamilyado kayo at tao. No apay anagayatak ka. Ay ayatan kamot, ani. Di kanto agbabawi ang nakirelasyon kanyak. Ikarik day ta. Sapay ko, ma. Amo kabasol day ti asinarat ko. Nga mas ruming-ring baw ti panagayat ko kan ka. Ay ayatan ka unay-unay, Henry. Sika ti umuna nga ayat ko. Kat sapay ko mata dinak to baybayan. Saan to Apolos, ani? Naskanakan na ta. Tapno saan na maduktalan ti sabali. Narigatan no maamuan ti pamilyak ti maipapan kadata. Amok ti sinarat ko. Kan amok mat ti pagluglugarak. Agiam anak no kasta, ani. Ikarik adikan to paldaangan. Di nasaya at agsapul tayo ti pagnaedam. Pumanaw ka ni ti poder ti amam. Iti kasta, nawayak amapan ken ka itanyaman nga oras akayat ka amakita. Sigurado ka kad iti dayta nga ibagbagam, Henry? Wen, agpakada ka ken ni tatang mo. Ipagam kan ko na nga inted ti office ti pagnaedam. Iti kasta, saan nga agpanunot iti sabali ti amam. Sige, aramidak timbagam, Henry. Kat agyaman ako unay kan ka.
ang nagbalinak amaag. Gaputan na kirelasyonak iti amok manang Emmy. Ngem nupay adayo ang natataengan ngem iti siyak ken adaanan iti pamilya. Inayat kulat ta ket immanugot takpay ang nakidan na kankwana. Kaas iti kayat ni Henry, nagpakadaak iti amak nga agyan akon iti apartment nga inted ti opisina apag naedan mi. Pasaray inaldaw amapan iti apartment apag nanaedak ni Henry. Ket no kasjay amasapa kami nga aggapu iti opisina, agdiretso kami iti apartment ko ket sala agawidan iti rabii. Adamot gundaway nga umyan iti dagus ko. Nang runa no ipakada na ka ni Mrs. na nga ada out of town conference na iti sumagmamano nga aldaw. Nupay kasta ti set up mi, naragsakak manang Emmy. Nakaragragsak ka mo ta si marungkar ita di tao'y anak. Dakas ka di tatang? Ay saan anak ko? Kayat ko kit di ano kasta makit-kita ka naragsak ka. Tatang? Kayat ngamin asawon da ita, nasaya at ti kasasaad mo ani. Awan ti parikot mo. Saan man tatang? Amin a tao, ada parikot na. Uray siyak, ada. Ngamjak la kayat ti paidagal iti anyaman akita ti parikot. Basta ti kayat ko, kanayon anaragsakak, tapno kanayon mat nga inspirado ak ngagtrabaho, tapno maipaay ko amin akasapulan nyo. Ay, talaga nagasatakken ka anak ko. Napatag kayo kanyak tatang, kat aramidak ti amin, tapno agbyag kayo ang naging awa. Apaya ka na yun kamutan na marabian nga agawid, Henry. Saan ka mutasigod akasta? Kansi ka ti boss iti opisina. Saan matamasapol nga agpakarabii ka akanayon? At damot nagiti empleyado mabalin nga ag-overtime. Ado nga min dagiti rumswa apariko ta saan na mapakpakadaan mo na. Iso ang masapol nga adak la taamang kita iti sitwasyon. Narigat mo ta no isudalatan ti makakaamong agdesisyon. Henry. Narigat no mabaybayan ti uray basit la aparikot. Nang runa kat ado ti kakompetensya tayo iti negosyo. Ngam amangan no agsakit ka iti kastangar aramidem. Abuswa mo ti bagim. Di ka kadi agdanag. Kapailak da ito'y. Sana bali tainton makagraduar ti anak taan ni Jet. Isunton di mang sublat kanya ka mangimaton iti negosyo tayo. Nalahadakan ka day ta Henry. Palpalagipan ka laeng. Ay, jaklakit di ka bailan. No adasaan anasaya at mapasamakan ka. Awan to ti mapasamak kanyak mo na. Iso adi ka agdanag. Saan ka kading agawid ita, Henry? Saan, ani? Tamo ti asawa kat atadarayak a konferensya sa Cebu. Isong agtalin na idak dito'y iti sumagmamanong aldaw. Nasaya at matukas ta, Henry. Tapno maasikaso kamot akas, iti panangas asikaso kan ni misis mo. Kaya't kumutagin na iti sumagmamanong aldaw.
Kas lang amin, napampanugak iti napalpalabas nga aldaw. Ha? Ni, amangan mo't noon yan day ta marikrik nam, Henry. Inomam ka di mo't laang dagiti maintenance medicines mo? Ani. Kaya't mo tapay schedule ka iti doktor mo? Nasaysayat mo't laang na ma-check up ka. Amangan noon niya mo't daytan. Di kaagdanag. Panagkunak kasapulak lang ti inana. Mapukaw tumot lang daytoy amarikrik na. Mama, kaano ka din nga agawid ni Papa? Imawag itay, anak ko, kat kunana nga agawidan inton bigat. Malpas ka no itangal daw ti conference a dinarayan na ijay Cebu. Kasta ka di, Mama? Kasla ka na yun na busy ni Papa. Kanayon pa marabyan ni agawid. Dayta nga rod mo ti dildilawak ka ni Papam. Ngam ko na namot nga adda ka no dagiti rumswa adi mapakpakadaan a problema iti negosyo. Kat masapol ka no nga da ka na ayon iti opisina. Tapno masolusyonan adagos no anyaman dagijay. Ado ka no nga minti ka kompetensya ti negosyo tayo, anak. Ay, ni Papa talaga. Madandanagan ak nga rod. Takadagiti naglabas nga aldaw. Kasla sa bali tilangan ni Papam. Kasla kanayon anabambanog. Kasla agkakapsot. Amang ano na ornungan na ni Tibanog, Mama? Imbagak mo't nga aginana, wano agpa-check up. Ngam natangkan mo't ti ulo na. Kitaam, di maray manan iti conference. Kat iti pa'y adayo a lugar. Kasarita yung tinton sumangpot, Mama. Pilitin yung agpa-check up. Nasaysayad mo't lang numataming. Amang ano nyamot yung tigapuna. Apaya kasi ti mapobserbaran nyo alangan ni Papa. Agawid akon, ani. Imawag aki di kalman iti balay. Katimbagak nga itati panagawid ko. Sigurado ka ba alamon? Iti ngamin lasod ti manong aldaw akaadam ditoy. Kasla nakapkapsot ka. Madandanagan ka, Henry. Awan ti rumpa nga pagtanagam. Sikakit di taganad. Agmay saka manen ditoy. Aywan, ado ka di pa'y taabastom. Ang mga nukasapulan nga agatang ka. Amumat adya kaya't makamkamtud ka kadagiti pagkasapulam. Anadam ti salunat mo, ha? Ay ayaten ka unay, ani. Katagyaman na kiti panagayat mo kanyak. Iti lasod ti sumagmamanula abulan na nadaan ta iti relasyon. Nariknak ti panangipatag mo kanyak. Kat pasensya kalakuman. Ha? Apaya dumudawat kay ti pasensya. Kaputa jak maipaay ti si bubukal a panagayat ko kan ka. Jak maipaay ti tartarigagayan ti may sa babae ang makabukal iti bukod na pamilya. Amumat nga dan asawa kan anak ko. Ngam, awan ti pagbabawyak iti naaramid ko. Pakawanan nak ti Diyos. Ngam, agpada kayo kanimo na nga inayat ko iti kastaonay. Kat orean niya ti mapaspasamak. Ayatan kayon tulata agin kay ti maudi nga angas ko. Laglagi pa makanayon dayta, ani. Amok, kan maawatan ka. Agsipod ta idi inayat ka. Impatag kumatan ti amin, maipapankan ka.
Awan ti panggap ko ang mangagaw kan kay ti pamilyam. Umdasan kanyak ti marikrik na ka pa nang ipatag mo kanyak. Katkaskan ka. Awan ti pagpapawyak, Henry. Ay ayatan ka. Katawan ton ti sabali pa'y nga ayatek. No di sika, tasikan tulat ta. Aging gatong palbiag ko. Nasaya ata si Mangpet kan Henry. Kumusta tinapanam? Nasayahat mo na. Nabanugak lang iti biyahe. Makit-kita nga rod iti langam. Akas lang nabambanog kaunay. Ala, aginana ka pa ita isaganak ni pagsukatam. Mona. Okay ka kadilaang, Henry. Anya ti marikrik nam. Maula, wak muna. Tinasayaat. Awagak ni Jet na ipanda kay ti ospital. Ang mga noon niya ti mapasamakan ka. Henry! Diyos ko, ti asawak! Henry! Naatake ni Henry manang Emmy. Idi na amuak tinapasamak kan kwa na, pirmi asang sangit ko. Tadyak pulos makapan adagos iji ospital, tapno makitak ko mamat ti ay ayatek. Inuray ko pa'y dagiti katrabahwak, tapno adalisensyak asumarongkar iti ospital, asaan amadlaw ti asawa na, nga adda relasyon mi ken ni Henry. Kasla nagtupak kanyak ti langit, idi makitak ti kasasaad ni Henry. Nakaro ti pan nakaatake na, kan saanan a makasao kan makakuti apulos. Iti panagsinnabat dagiti panagkita mi, kasla marunaw ti pusok, gaputa nakitak a nagluwa ni Henry. Kat amok kan marikriknak, noan niya ti kayat na nga iparipirip kanyak manang. Kayat ko nga arakupan ni Henry, ngamjak mabalin nga aramidan, gaputa adda si iimatang ti asawa na. Nagrigat gayam nga ilimod ti marikrik na manang. Kasla maputod ti angas ko. Kayat ko ti agsangit iti kastaunay, ngamjak mabalin nga aramidan. Iti panaglabas dagiti aldaw, nairwaran ni Henry iti ospital, kat nakarkaro manen ti ladingit ko, tapulos ajakton makita ti ay ayatek. Tilaangan mang patpatibker iti riknak, kat tinakitak a panangasikaso, kan panangipatagkan kwa na ti asawa na. Amok adinan to baybayan ni Henry, takas kanyak, napatagmat unay kan kwa na ti asawa na. Kat ditoy anakariknaak iti pan nakakonsensya manang, gapo iti maiparit nga ayat, anapasamak iti nagbaetan mi. Umdasan ang makidamdamag aklatan kadagiti katrabahwak no anyan ti kasasaad ni Henry. Takas iti asawa na, awan apulos ti makaammo kadagiti katrabahuan mi, nga adda relasyon mi ken ni Henry. Tapno
makailiw-liwag manang nagresign iti opisina ni Henry nga imatmatunan itan ti anak na. Nagaplayak dito'y Dubai kat napagasatan akmet iso nga aging gaita at daak paylaang ditoy. Sa anak paylaang anak ka move on aging gaita manang. No kaano, Jack Pulos masungbatan. Di kanayon nga ikarkararag ko iti Diyos, sapay lakuma tagimbagan ni Henry, kat agsublin ti sigod asalun at na, takatukad dayta. Jack matan sublian ti maiparit a relasyon, anapasamak iti nagbaetan mi adwa. Daytoy ti pakasaritaak. Tuy pagayam mo, Ani. Ani, pagayam ko, malading itanak itinapasamak kan ka. Marikriknak ti saam a marikriknam pagayam ko. Nang runa kat impanaknak mo, nga inayat mo itinapudno ni Henry. Ngam dayawan ka taamom ti inararamid mo, kan saan ka nagaramid iti may sa abanag, amabalin nakaperdi iti may sa pamilya. Saan ka nga umibet iti namarswa pagayam ko? Anya ti amom, amangan no adanto dumteng amay sapay nga Henry iti biyag mo. Ti Henry ana itani para ken ka. Kat ikarkararag ko asapay kuma, tamapasamak to dayta. Gapu tamamati ahak. Karbangamet amagunod ti kapkap na kam nga ayat, ken ragsak at talaga aparakan ka. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, tibiyag. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anag pailingad itinagan nga Amanda, nga iti agdama kat adda iti Hong Kong. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, amandalatan ti iyawag mo kanyak. Amin dagitinagan nga inaramat ko iti surat ko ket nabaliwanan. Dito'y lugar nga ayan ko dito'y Hong Kong, adu kami amang padpadaan kadagiti uploadyo, tanagbalinan aliw-liwami ti agdengeg kadagiti padas nga ipatpatangatang nyo. Ada padas ko ajak tupulos malipatan manang, kataging gaita, kup-kupikupak paylaeng dito'y kaunggak. Isu nga idin ako na ti may saan nasingad kanyak. Makatulong ka no, tapno makamove on nak, no yabkas ko ti marikriknak, ingkadang ko nga ibuksilan ti napasamak. Apuon ti saam marikriknak, babaan dito'y programa yo. Sapay lako mamanang, tamapili da ito'y maidrama. Tabarang maminpinsanan nga agpayso, amawaya-wayaak tinabayagan akup kupikupak, asaam dito'y barukong ko. Makapaayat akit kita ang timpas ngayon mo, Amanda. Nakapimpintas ti anak ta. Naragsak ka kadi. Nga oray saan alalaki ti inauna nga anak ka, Larry. Nalaos ti ragsak ko, Amanda. Pudno alalaki ti tartari gagaya nga agbaling nga inauna nga anak ta. Ngam saan na kaya't asawon day ta. Asaan akon anaragsak. Gaputa babae ti impas ngayon mo. Larry. Parabor manipod iti namarswa ti anak ta, Amanda. Saan narong ba nga maupayak? Gaputa saan alalaki. Masapol nga agyaman aklat ta iti Diyos. Gaputa addan anak ta. Kompletong ti binukol ta pamilya. Gapukan ko na. Agyaman na, Larry. Ipatpatag ka unay. Nakarkaro pa iti panang ipatag ko kan ka, Amanda.
Sikat ikapat gan aparabor an awat ko manipod iti namarswa. Da kayo iti impas ngay mo nga anak ta. Ti asawam anak ko. Nakaragrag sa kamangaw awir iti anak yaw. Wan nga rod tatang, kat maragsakan ako na iti makitkitak a kinaragsak ni Larry. Ay na, nakasingsing pert ni nakiasawaam Amanda. Awan na pulos ti makunami kan ni nanang mo maipapankan kwa na. Kat agyaman nakada kayo kan ni nanang, tas ipupuso nga inawat yun ni Larry, tatang. Apay kit din asaan kat nakasingsing pert. Malaksid iti dayta, nakaresresponsable pa yung asawa. Sipod nagkalaysa kayo nga aging gaita, di mi pulos nakita pinasakitan na ka. Di mi pulos na puutan a kinaungot na ka, nga oray pa inusubag ka no daduma. Ni tatang mo't, lalabos kayo mo't ngagsarita. Agpay sumot saan aya? No daduma, nabambanog asumangpot ti asawa, manipod iti trabaho, ngam di mo pa'y asikasuan apulaos. Saan matakanayon tatang? No day tayag binulan naklaang, tatalaga akanayon nakamasiksikura no dumteng ti sangaili. Oray pa'y anak ko, saan arumbang ti kasting aramidam? Tinasaya at nga asawa, oray pa'y nga tano saanin ang makakunail gaputa masakit, ikagumaan na latang asikaswan ti asawa na. Tandaanam akanayon dayta, anak ko. Apay di ka pala naturog Amanda. Adala mo ti rabi eh. Kasano ang maturog ak? Kat di ka pala imabay kanyak. Siniguradok pa yung amin anarnakanan ni baby. Ang mga naagriing no saan anarnakan ana isala. Kaasimot na agsangit itayan ti crib na. Napatpatagsamot ton ka ni baby ngam siya. Di mo ko na yung napagimunam ti anak ta. Kasano, isulatan akanayon ti ayan ti atensyon mo. Amang ano nalipata mo na siyak ti asawan. Amanda, saan to ang mapasamak dayta? Jak to pulos malipatan dayta. Taidiin datag ka iti altar. Ingiddan ko matan nga intukit iti puso kon panunot ko. Asika lang dagbalin na katakunay na ko aging gas si bibiyagak. Kat dahi iti tandaanam. Di ka kaya tama bannog amang taripato iti anak ta. Isong aging kat kabalak. Siyak ti mga sikasukan kwa na no iti kastoy arabi. Gapot amok nga agmalmalumot ti panangasikasong kan kwa na. Naidumduma ka talaga, Larry. Naggasat kami iti anak ta, tasika ti nagbalin a padre di pamilyami. Napalalo ti kinagasat mi. Nagdaras ti panaglabas ti panawan lakay. Umadanin ti umuna kasangay ti apo ko ta. Wan nga raw, may giddan sa niti kasangay na ti bunyag na. Kasta tinangag ko asaritaan dagiti agasawa. Ay kat nasaya at atap na makamenos da iti gastos. Ipampaminsanan ti bunyag ken kasangay ti apo ko ta. Anya makamenos iti gastos nga ibagbagam. Katno ing grande ti kayat ni Larry amanugang ta. Anya? Talaga kanong inyornongan na ti panagkasangay ken ti bunyag ti anak da ken ni Amanda.
Di na kayat ti asi-asi apaskan. Ing grande ti kayat na nga okasyon iti panagkasangay ken bunyag ti anak daken ni Amanda. No kinaresponsable ti pagsasaritaan, para kanyak kan para kadagiti naganak ko. Awanan ti umasping pay kan nilari nga asawak manang Emmy. Manipod iti kinasingpet kan aminan, at daken kwanan, iso ang nagasatak ta iso ti nakiasawaak. No kasano ti kinasalukag ni Larry idi inasawanak, nakarkaro manen ididimteng iti biyagmi ni Abi nga anak mi. Nalaos ti panangipatag na ka ni Abi, kat sinigurado na ang maipaay ti amin akasapulan mi nga agina. Nagdaras ti panaglabas ti panawan manang, ngam nagtalinaed nga agmay maysa ni Abi nga anak mi ken ni Larry. Saan ka kadi ama upupay, Larry? Ha? Ni, anya kumati pa kaupayak ngay Amanda. Siya man titawan ni Abi, ngamawan paylat adin na. Anya ka nakit din aya. Anya kumaga po apa kaupayak da itabanag ngay. Gapo ta lalaki ti kayat mo idingagbalin nga inauna nga anak ta. Ngam babae mo ti dimtang kadata. Kat panagkunam, umdas da ita napakaupayak. Larry, imbagak matan kan ka idi ka paspas ngay mo. Parabura naggapo iti na marswa ni Abi nga anak ta. Anya kumaga po ang maupayak. Terumbang kat ayatan kan ipatag ko ti anak ta. Igiyak ta. Tapno dumakkel anasayaat kan responsable. agyaman nak Larry. Ad-adan nga ay ayatan ka. Da kayo iti anak ta. Kat ikarik nga agnanayon at tulungan ka iti amin abanag. Nang runa iti panang padakkel ita iti nasayaat ken ni Abi. Mami, ag-birthday akon. Anak, 2 bulan pa iti palabsen, saan tumadanon ti may kasangapulo akasangay mo. Ay, kunak no asi dudun. Sa bagay, nadaras ti panaglabas ti panawan, anak. Mamin anumot laangan ngay nga urayan ti 2 bulan. Iso ang makunak nga asidegan at talaga ti panagkasangay mo. Teddy bear ti kayat ko, Mami. Ha? Stuffed toy at teddy bear. Di ka agdanag anak. Sigurado agatangan ni dadim dayta. Talaga, Mami? Wan anak, ni dadim pa iti kunam. Amin akayat mo, basta kabailan na, ipaay na. Iso ang mamati ak na igatangan na kanidadim iti teddy bear as stuffed toy. Sigurado dayta, anak. Mom, anak, oray no spoil ka nila rin ti apokok. Nasaya at lata ti panang padakkel yu ken kuana. Sana kas kadang iti daduma nga ubeng ano spoil dan natangken meten ti ulo da. Sa bali ni Larry tatang, kas makita yumet, talaga disdisiplinaan na ni Abi. Di na kayat adumakkel anatangken ti ulo na. Kang runaan na, di na kayat nagbalin asukir ti anak mi.
Iso nga do ti mangidayaw kan nilari dito yung lugar tayaw. Rara daga po iti naidumduma agalat na. Tatang, Siyak abis mo. Nalaos ti panagraam ko kan kuana. Saan laga po iti kinaresponsable na nga ama kan asawa. No di kat gapu iti naidumduma agalad kan kababalin na. iso ang nagasatak, tatang. Talaga anak kau. Katrumbang laso ba damat ti kinasayaat kan kinaimbag ti asawam. Di kayagda nagtatang. Talaga akas tatyar aramidak. Makitkita yung mo't na ita, saan ka di? Sa bagay matkit di Iso ang nagasat kayo nga agpadpada iti tunggal maysa. Nagaasat kayo, anak kau. Kastagayam ti sagot akayat ti anak ta. Iso tinadakamat na kanya, Clary. Stuffed toy ka no at teddy bear. Anyan. Apay nga gisam ka akastangay. Kasano Amanda? Kakaasi akamang pampanunot. Noon niya ti sagot akayat ni Abi para iti umadani na kasangay na. Nagadun ti nagkitaak. Ultimo iti online. Nagkita ako noon niya ti pag-ayat dagiti kaedad na. Gayam, stuffed toy at teddy bear ti kalkali kaguman na. Amumot asaan anaarte ti anak ta. Awan anyaman na kankwana nung nginginaan, wano saan ti maawat na asagot. Tinapatag, nagtaod ka dagiti tao, amang ipatpatag kankwana. Wan nga rod, talaga na ipasagupsup kankwana, ti amin na pamagbagata, kabayatan ti panagdakkel na. Amo makadi adayawan launay ni tatang tiwagas mo anang padakkel kan ni Abi. Ha? Tiko na ni tatang, uray ka no spoiled kan kati anak ta, di makalata na singpet kan natudyo. Saan anatang kan ti ulo na? Saan asukir, akas iti dadumaan na spoil iti panagdakkel da. Saan lasyak ti rumbang ang mapadayawan iti kasya kababalinta anak ta Amanda? Duwata a responsable kan kuana. Iso adwata nga rod arumbang ang mapadayawan iti kasya agalad na ita. Unay ti kanayon nga ibaga dagiti dadakkel ko. Dagiti kalugaran mi, kan dagiti makaamam mo kada kami, manang Emmy. Kat ti pakaragsakak, iti laksid dagiti panangidayaw ti daduma ken ni Larry. Jak pulos nadlaw alim mastog, wano nagbalin anatangig ti asawak. Iti umadanin amay kasangapulo akasangay ti anak mi. Nakitak ti panakakumikom ni Larry, takayat na kano nga agbalin anakal lalagip, ti may kasangapulo atawan ti panagkasangay, ti kakaisuna nga anak mi. No kasano ti kinagarbo dagiti naglabas apasken iti panagkasangay ni Abi, kayat na kano ang nagargarbo manan, iso nga ad-addan ang nagsalukag. Aging ga adwa laengan nga aldaw, agkasangayan ni Abi. Lolo, excited dakon. Gapo tadwa nga aldaw laengan, kasangay mo na apok. Wan, Lolo. Saan lasi ka ti magagaran, apok?
Oray na kami. Magagaran kami mutan para kan ka. Talaga, Lolo? Una, anya nga iti kayat mo regalo inton kasangay mau. Simple laeng, Lolo. Kayat ko ti stuffed toy at teddy bear. Kasta ka day. Apay, awan ka di pa iti kasta nga stuffed toy mo aya. Awan pa'y, Lolo. Masiguradok apaw. Igatangan nakalakit din ni Dadame. Nga ta, Lolo. Una, kat nun nalaos ti panang ipatagkan ka ni Dadame. Sigurado nga igatangan na ka na jay. Lakay, apay akasla nagadumot ti saganay ti panagkasangay ti apo ko ta. May sadakkel ababoy mo't dyan nakitak nga day jay likod ti balay. Maparti ka di day jay inton kasangay ni Abay. Wan, bakit? Kay nadansapay na dumasagana. Nay, ingranding arud at talaga ati may kasangapulo at awan ti panagkasangay ni Abay. Kaya't kanong amin nilari amanugang ta. Nga agbalin anak kalalagay ti may kasangapulo at awan ti panagkasangay ni Abay. Hay, una yun ti manugang ta. Talaga nalaos ti panangipatag na iti apo ko ta. Agmay-may sa ko naman. Talaga nga ipaay na ti amin para kan ni Abay. Sa bagay, kan naimbag ko na tanapintas ba ti trabaho ni Larry. Kan nalaing mat nga agurnong ni Amanda nga anak ta. Naku namon. Ala, masapol nga agpanunot tamaot no anya ti rumbang nga irigalo ta ken ni Abay nga apo ko ta. Masawin Larry, nakagatang kan iti teddy bear as stuffed toy ni Abby? Wan naman da. Kunakmut kan ka saan ka di. Talagang aramidag ti amin. Tapno may paita ti sagot akalkali kaguman da anak ta. Talaga mo't Biliba ka talaga kan ka. Agmay sa anak ta ni Abby. Kasi tinakon-akon. Aramidag ti amin para kan kuana. Tapno agbalin anaragsak ti anak ta. Iti may kasangapulo at awan ti panagkasangay na. Agyaman na kan kalari. Kat ayan mo nga rudan. Nakalugan na kiti bus nga agsubli di office. Kaya't mo asawan? Iti pa'y lugar anapanam tigim matangam iti stuffed toy? Una, nabanak iti mo lijay. Katapag iso. At nakita ka teddy bear ng stuffed toy. Sigurado ang magustuhan ti anak ta. Isang ginatangkon. Talaga asika. No may papanan iti anak ta. Amanda! Apay Larry! Hello? Hello? Larry? Diyos ko, anya nga tati napasama ka da Larry. Apay akala at anagikis. Kalpasan na, naputo dun ti saritaan mi. Anya tinapasama kiti asawak. Lagayam akan laat-latan anagikis. Kabayatan di pa nagsarsarita mi ti cellphone tatang. Gayam, isunti pa na kaidong party basa nagluganan na. Amanda, anak. Anyan di kastaya na pasawag ka ni Larry tatang. Una yan.
sakit na ito. Nang runa katpat ti pupusay ti asawa. Gamti pakatignayan unay tirik na. Iso tayo ladawan na agwarwaras iti internet. Iti television kan ultimo iti pagiwarnak. Tiladawan na mga arakop iti stop taw at iti ber. Asagot yung ni abi nga anak yo iti panagkasangay na. Wanero tatang, nagano ti sinagrap ni Larry Adunor. Nga iso ti puunti pusay na. Gapay di pa nakaidong parti ba sa nagluganan na. Ngam ti ginatang natin, di bera sagot na para iti kasangay ni Abi. Saan apulo sanaan ano? Tasigun ka iti kakadwa na pasahero nakalasat iti trahedya. Talaga ka nung ngay naramat na kalasag ti magina. Dap na maprotektaran na lang ti staff to yung sagot na para iti kasangay ni Abi. Oo na yan. Aging kay ti maudi akan ito ni Larry. Tilata para iti anak yo ti impang pangrona na. Pagilasinan at talagaan na laos ti panagayat na kada kayo nga aginara. Na isang sangayan ti panangipatag na kada kayo nga agina. Plinano ni Larry nga agbalin ang nakalalagip ti may kasangapulo atawan na panagkasangay ti anak mi manang. Kat napasamak met nga agpayso. Nakalalagip para kada kami, gapu ta isumat gaya man ti isisina na iti sidong mi nga agina. Ididamo, kinwestiyon ko ti namarswa. Taapay, anagsapa nga inala na ti may sa atao, anapalalo ti kinasayaat na. Ngamga po iti pamagbaga kanyak dagiti dadakkel ko, nakaamirisak. Dua atawan kalpasan day di apagteng, isumatan ti umay ko dito'y Hong Kong, tabarang kunak no makalipatak. Ngam aging ga ita, sa diwa pay laang ti sugat nga intunda day di apagteng. Ada itan iti kolehyo ni Abi manang. Katkas kanyak, saan pa'y mat anaglunit ti sugat iti puso na, gapo iti napasamak iti daydi amana. Daytoy ti pakasaritaak manang. To'y pagayam mo, Amanda. Amanda, pagayam ko, anyan anagsaem ti napasamak. Mariknak ti sagsagrapon nyo nga agina. Ngam anya nga rod, nalabit nga iso tinaita ni Agasat day di Larry. Pudno nga ado dagiti pagteng asaan a basta mailawlawag. Nga masapol asursurwan tayo nga aklunan, nga uray pay kasano ti kinasaem na. Tinapatag pagayam ko, di ka umibat iti namarswa. Alakastan, katagyamanag iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, tibiyag. Naimbag nga oras yung amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, ang nagpailingad itinagan aroy at agala unyon. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy,
Awagan naklaangan itinagan aroy, agtrab-trabaho ak idi ijay Manila manang, kat ijay ko anaam-am mo tinagbalin nga asawak. Ubingam siyak iti 12 atawan ni Nori nga asawak manang. 16 na laang idinagkalaysa kami, kat 28 mat titawan ko. Daytoy ti makagapo, no apay asaan akayat ti pamilyak ni Nori. Gapo ta ubing kanuunay, kat sigurado nga awan ammuna iti biyag. Rugyak nga rod ti agsalaysay manang, idi inyawid ko iti lugar mi ni Nori nga asawa. Nanang, handa kamin. Iso ni Nori, ti asawak. Naimbagngal daw yun, nanang. Agmano ak? Ay, sanan. Ay, isugayam da ito iti bagbagam nga asawam, Roy. Nagubing matan. Kanya nga iti amuna da ita iti biyag ti asawan na. Noor arigan, agay ayam pala kumaday ta iti sigking ita. Nanang, sana ga po takit-kitaan yung ubing ti asawak, katawanan ta muna iti biyag. Matured di pa nagpampanunot ni Nori. Ay, awan lata mo kon anak ka. Naglaklakay ka lang arudan abaraw. Ita, nangasawa ka, taypay kasla anak mo. Saan kayo nagdanag, nanang? Amok amin at trabaho iti balay. Kan amok nga si kasun ti asawak. Ay, kat para makita Ay, sabagay, dito'y kayo matkit ding agnaad. Isa makitak to amin agaraw mo. Nanang, husto daytan. Alakit din. Alain yan dagito'y pasarabo mi kada kayo. Aywan, ayan ni tatang. Haday di bangkag na amumot di amamon. Saan ngagtaltalinaad dito'y balay? O sige nga rod, nanang. Taypan mi pa'y dagito'y gargarit mi iji silid ko. Sige anak ko. Nalinis day ta kwartom. Talaga nga insaganak para iti isasangpet yaw. Simbang ba't magaya mong daroy nga anak tabakay? Wan, katamom na niya tiinsangpet na. Tay ubeng nga asawa na. Ubeng? Ay unay kamot tinaya. Ubeng kun kunamutan iti manugang ta. Ay katpudno matlakay. Agasam nga ita nang asawa kit din iti agtawon lang iti 16. Hanya nga iti amuna day jay iti biyag ti asawa na. Mga no, day ito lagi liilad nga agururay kan ni Roy ti amuna nga aramidan. Si kaki di mat. Amam nga raud. Paliumpay mat Hanya nga iti amaw. Ubing ko nam gaminto nagtindag ti kwenta. Nalalaing to pa'y gayam gamsika ngagtagibalay. Ti ko nam. Mga no da makita na nga agaayam di tarwar kat mapanto pa'y lamaki ay ayam. Ay na, bakit? Impaakat mo man ti kastang ugali mo. Tay kunak nga rudain. Paliumpay mo't ati manugang ta. Di ka kasagyaman ta kinayat da tinagawid dito lugar tayaw. Nabayag mo sa panawan nga awan dito ni Raw. Tay kat nga rod Manila nagtrabaho. Ay kat, no isuti ko na makadisaw. Para makita man, nagbalin mo't laang kanyak day jay nga ubeng. Nanang, rumarak pa'y. Inakagbiro ko iti trabaho. Ay, nasaya at mat anak ka. Imbag man, takinayat mo tinagsubli dito'y lugar tayo. Kun dito'y kang agbirok iti trabaho. Kinapod no na, nanang. Ninori ti mangayat adito ti pagtrabahuak kan pag naidan mi. Nauma ka nun iti Manila. Kan may sa?
Talaga amin anarigat ti biyag ijay. Mapanmatla amin iti pagkasapulan mi ti mabirberukak. Naimbaglaangan na tawan pa anak mi ni Nori. Naimbaglaangan tadi ka ikat nakakaasi ko ma. No muna kat, sigurado adi na kamot matulungan amanggad ay taasawam ta nagubing maut. Sigurado nga awan amuna at trabaho day ta. Ay, sapay la ko mga rod nanang, tada mabiro ka kapanggadak. Tapno makarugi kami matan ka ni Nori. Nala, nasaya at mat no makabiro ka nga agpayson iti trabaho, anak ko. Apay nga kalatan dito nagtisilid ta, Nori. Mabainak namin nagtalinaad di tarwaroy. Mariknak namin apalpaliiwan amin ni nanang tigaraw ko. Kaslak nakabaddak iti numero. Pasensya amon ni nanang. Talaga kas dito ugali na. Ang impit di, nasingpot ni nanang. Kastamot ni tatang. No ni tatang, awan makunak, Roy. Kanayon ang tupay adamagan no, anya kano ti kayat ko. Ruwa mo munti bagim ka ni nanang. Tanawan kami adwa ka ni tatang. Talaga ada kayo lang adwa ka ni nanang ti adda dito'y balay. Alangan mo't nagpinpin na liw kayo latta na kanayon. Aramidam latta no anya ti kahit mong aramidan, Nori. May ayon tumutlakan ka ni nanang. Siguro, talaga akasta. Agmay saka ngamin nga anak da. Kan, ti amo ni nanang. Awan ti amok, taubingak kat nga rod nga inasawam. Ngamsi ka ti makaammo asaan ka akasta, Nori. Ammo ka. Saan ka nga inasawa, naammo ka saan kang agbali na pagwadan nga ina ti pamilya. Asilaw ti pagtaengan. Nagasatak nga rod, taiti kasta akin na ubing mo. Ammom dagiti pagrebengam kas asawa. Ken ammom ti mangged. Saan ka madanagan, Roy? Aramidak ti amin. Tapno kayat naktumot laang ni nanang. Kasta tinagbalin a sitwasyon ti asawak, idinagawid kami iti lugar mi manang Emmy. Gapo taub-ubing nga amang siyak ni Nori, ipagarup ni nanang nga awan amuna, maipapan iti panagbiag. Ngam nasingpot ti asawak manang, taamuna asalaan ni nanang ko. Nakasapulak nga rod iti panggadak iti lugar mi. Saan unay adakkel ti sweldok manang, ngam nasaysayaaten, ngam idadda kami ijay Manila. Ti saan nga amo ni nanang, adda trabaho idi ni Nori ijay Manila, ngam saan min adinakdakamat kadakwada. Nagtalinaadlatan ati amuda, kat awan amo ti asawak. Agingga nga iti maysa nga aldaw, Nay, nagdalos mo ti balay. Napaanak la nakiindistorya ka ni Mari Gureng. Nakadalos mo tan na siya babae. Ngam sa dino manan ngay kayan na. Napansama nagpupo ka iti kwartuda. Adda kayo matgaya man nanang. Kaya tsuka di tag merienda. Mang timplak iti kapeyo. Ay saanan, kabaalak tag timpla iti kapek. Nasa apa ka mo ta nakadalos?
Anya nga iti sumarunong aramidam. Agpupok ka manan iti silidyaw. Saan, nanang? Ilabak pa'y dagiti nagmurangan mi iti asawak. No adamurang nyo, ala akon, ta ilabak patan, nanang. Ay, saan? Mga no kunamtukit di atagtagabunda ka. Ay, narigat an. Mga no agipulong ka pa'y iti anak kao. Saan, nanang? Bakit kayon? Saanan arumbang aglablaba kayo pa'y laang? Bayan yun asyak ti mga ramid iti dayta. Anya nga iti makunam iti manugang mao. Si kamat ti makakit-kita no kasano ti garaw na dito balay. Medyo mayat maat lakay. Anya medyo. Ti kunam kit day. Talaga nasaya at jay manugang mao. Agasam ta isopa yun ti mangilaba ka dagiti kawusta. Saan ka pa yun agdot-lutaw? Saan ka nga agdaldalaws? So amin na rin ti mga aramid ka dagiti trabaho dito balay. Oh, kas kala doon niya dito yan. Agtala ka man. Na? No isobot ni mga ipapilit nga aramidan na amin dagita. Di bayam, para makita no aginggat ka no akasta ti aramid na. Lay, ano ti kahit mo asawan? Na mga no italaang day talakay. Siyempre, agpakitang gilas mo't ako nada iti Tagalog. Amok pa, no saan to arumwar ti talaga aborek na day ta babae. Ay na, talaga asaan ang makapudpud no ti tao kan ka. Apay ayakas ta ka. Nagasat ka ta saan abastos ti inasawa ta anak ta. Tano sa balil ang manugang dayjay, hay, ang mga nuan yan tinapasamak kada kayo adwa. Agpakadak ko ma, mapanak iti palengke. Anya ka diti kayo tso asidaan ita? Ay da, oray anya noray. Sa anak mo't anapili ka. Ay iwan gayang balasang kao. Paspasin siya amla kuman ni nanang yaw No anyaman ti manggag mo di takan nigid alapayag mo. Erwar mo di takan nawanwad. Hindi ka agdanag tatang. Maawatak ni nanang. Ipagpagapuklangan kada kayo ka ni Roy. Ay, nagyaman nakbalasang kao. Nagsingpot ka talaga. Naggasat ni Roy tas ika tinaasawa na. Nagasat akmat tatang tanasingpot ti anak yo. Agraman da kayo a pamilyana. Day, papanam no Ray. Nakasukat ka mat. Mapanak makitsenda nanang. Ada ka di pagatang yo. Kan anya ka diti kaya tso asidaan ita pangal daw? Ngun nga agpaisaw bakit? At ay pagatang mo kun ni Noray. Ay, awan. Kan aguray ka man. Mapangkay di tsendaan ko nam. Ngam kasta ti tsuram. Na? Ha? Apay ka din nanang? Mapan ka lang iti tsendaan nakalipestik ka pay. Ay anyan, mapan kan samot agpatsarmeng. Nakar-arjud ka. Nanang? Mapan kan sabot ang paaram. Saan mapan makitsinda? Ay agure ka man. Bakit? Nalabos ka man. Noray, ala, mapan kan. Siya kaun, di makaamukon ni nanang yaw. Kumusta kayo mo ti trabaho, Roy? Nasayat mo't Nori. Kaskas di asan tama ka urunong. Pag gusto lang mo pag gastos tayo iti inaldaw ti masapsapulak. Kaya't ko kumamot ti makaurnong. Tapno makaipatakdar tamat iti bukod ta balay. Tapno saan nga agnanayo na makikabkabalay ta kadananang kentatang.
Amok kami na marigrigatan ka na makilanglangan ka ni Nanang. Roy, Amok, oray di mo ibaga. Oray no saan kang agipulpulong. Ibagbaga amin kanyak ni Tatang tar aramidan kan ka ni Nanang. saan ka kading agdanag? Kabaalak ti amin, Roy. Adda ko isingasing ko na mabalin. Anya day tanori? Kaya't ko kumamot tag trabaho. Kaslamat lang iti Manila. Saan ka di? At tinagam-amwan ta kat iti ayan ti pagtrab-trabahowak? Sigurado ka ka di iti dayta? Wan. Iti kanayon ko nga ipapan iti ili. Adda na amok nga akin ko iti may sa beauty shop. Imbaga ka nagtrabaho akmot iti Manila iti beauty shop. Iso adamdamagan na, no kaya't ko kano ti agtrabaho iti shop na. Ala, saan ka apawilan no kasta ti kayat mo? Agyaman na, Roy. Bay am atulungan ka. Tapno magunod ta dagiti tartari gagayan ta iti biyag. Pinalubusak nga rod ti asawak nga agtrabaho manen manang Emmy. Kinapudno na, sakbay anaamamok ni Nori, maisan a beautician iti Manila. Kat iti beauty shop a pagtrab-trabahuan na tinagamamuan mi. Saan min nga impakpakaamo day takadananang kentatang, idi inyam amok kadakwada ti asawak. Adumanen asao ni Nanang idinaamuan na asumrek kas beautician ijay ili ti asawak. Amangan kano no armanda ijay. Wenno saan, amangan kano no aglalakin to. Ngam saan nga ingkaskaso ni Nori dagidi asinasao ni Nanang kenkwana manang. No dikat nagtrabaho ket di iti husto, tapno matungpal ti arapaap mi, a makaurnong iti pagpatakder mi, iti bukod mi abalay. Iti na minsan, kinasaritanak ni Nanang. Anya ngay anak ko, adamot lamagan gaanab ti asawa mi ti panagtrab-trabaho na kas beautician ijay ilay. Andaan Nanang, dakdakkel pa gidi ati matmatgadan ng umsyak. Apayaya? Hay na Roy, nakapuspostura ti asawam no sumsumrek, intun kwan inaramdan. Nanang, masapul nga agpostura mo't Kasanong orat amamati da beautician, no saan mo't nga agpostura? Ay kastaya. Di mo ko na nasaan ka pinalagipan anak ko. Amagan no agbabawi kanto iti udi na. Nanang, di kay kadagdanag. Mapagtalkan ti asawak. Uray no ubing nga inasawak. Ado ati-atiwon na anahustuan iti edad. Ay na anak ko, sapay la ko mga rod. Ta saan ka nagkamali iti panangasawam ka ni Nore. Sapay ko anak ko. Anya ti ikunam, Nori? Agabang ka itaramidam a beauty shop mo? Wan Roy, kaya't kumutun ti agsarili. Tapno saan nga agnanayon ang makitrab-trabaho aklaangan. Nabibit ta ang makaurnong nakas di ti aramida. Mangalak iti kadwak a beautician. Sigurado ka, Nori? Wan, amo kaday tuyan ti urayan ta agundaway. Tapno magunot ta nagiti tartari gagayan ta. Addan ton bukod ta ang negosyo, Roy. O sige,
Suportaran kay iti dayta panggap mo, Nori. Katagyaman naktakas tati ka panunutam, kan kinagagat mo. Yang iti makunam ita iti manugang mau. Saan ka na nagasat ni Roy anang asawa kan kuana? Lakay. Makita mo ti panagasinso ti biyag da. Sipod tinulungan ni Nori nga agtrabaho ti anak ta. Ay, wan nga raw lakay. Mangrugi na pa yun nga ipatakder ti bukod da abalay. Dayta kat gapo amin iti ibagbagam nga ubeng amanugang mau. Saan mo ka di asang kaulitin lakay? Na? Amok maday dagiti inararamid ko ide kaninuray. Nasaya at mo talaga Ameriskan. Mababainak nga rod iti manugang talakay. Nagkamaliak iti panang ipapan kaninuray. Isugayam ti agbalin aswerte ti anak ta. Nagagat na ngamin nga agpadpada bakit? Isuan na daras ti panagasinsuda nga agasawa. Anyatim ako na mitim patakdar tabalay, Nori. Magustom ka di matlaan? Wan, kat maragsakan ak unay. Kamaudyanan na, natungpalan ti inararapaap ta. Ti maadaan ta iti kabukbukudan ta abalay. Katagyaman akin ka, Nori. Taorean niya ti imbagbagada may papangan ka. Saan ka anaawanan iti namnama? Saan ka anaupay? Nang runa kadagiti inararamid kan kaninanang. Impanagdag mo kit di, apagwadan kang asawa. Ken agbalin to nga ina, dagiti agbalin ni anak ta. Gaputay patpatag ka unay. Kat amin napatagkan ka, napatagmatan kanyak. Kat ada ko makidawakan karoy. Oh, anya day ta? Kayat ko, inton umalis tan iti baro abalay ta. Kayat ko nga isurot ta dananang kentatang. Anya? Oray no kasi tinararamid ni nanang kan ka? Kaya't mula ta makaduay da iti baro abalay ta? Balay tayo, Roy. Balay tayo kadananang kentatang, kandagiti agbalintong apu ko da. Napatag kanyak dagiti dadakkal mo, Roy. Oh, agyaman ak, Nori. Agyaman ak unay-unay. Tatang, nanang, tangay nalpasan din patakdar mi abalay, umakar kaminton. Uwan tatang, nanang. Kasta ka day anak ka. Maragsakan kami para kada kayaw. Maya ti pa nagtinulong yung agasawa. Isuan na daras anaton uyo dagiti arapaapyo iti biyag. Ay, uwan anak ko. Pakawanan da ko kadagiti nararamid ko iti kalabas. Nang runakan ka anoray, manugang ko. Di yun panunutin day jay nanang. Lipatan tayon tinapalabas. Mga baruanan tayo kit di. Ha, kaya't mo asawan. Napakawan na ko, no ray. Nanang, awan tinaskan nga idawatan nyo kanyak iti pamakawan. Natural lang ti kasya reaksyon nyo idi.
Gaputa ubingak nga rod nga inasawa ti anak yu. Day tangarod tinakala ka malik iti anak ko. Takinagnan ka dagos. Nanang, lipatan yun day jay. Awan dagi jay ita asawak. Oray kas jay tinapasamak. Saan ang nagimula iti sakit tinakam kada kayo ta asawak? Mababain kada kayo ti inayaw, anak ko. Kun malmalday. Da iti mabiit. Panawan da kami dito'y balay. Awan ti panawan mi tatang. Ha? Ta isurot da kayo kaninanang iti yaakar mi iti baro a balay tayo. Anya? Ha? Agpaisaw, anak ko. Wan nanang, kasta ti kayat ni Noring asawak. Agdeden na tayo mutlaeng iti baro abalay tayo. Napasamak nga ron ti kayat ni Nori nga asawak manang Emmy. Iso nga ita, agdadan na kamin kadagiti dadakkel ko, iti baro a balay ana ipatakder mi. Addamot ten may nga anak mi, kat ni nanang ti agaw awir, no kasta nga adda kami ken ni Nori, iti ayan ti negosyo mi. Nagresign akmatan iti trabaho manang, gapo tatultulong aklaangan ni Nori amang imaton kadagiti negosyo mi. Adaan kamin iti talo a branches ti beauty shop a negosyo mi, kandwa a barber shop a syakmet ti mangimatmaton. Nagasatak tanaadaanak iti asawa a natured a makigasang-gasat iti biyag. Daytoy ti pakasaritaak. To'y pagayam mo, Roy. Roy, pagayam ko, umuna iti amin, agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo. Mamati ak, anakaibati daytoy iti adal kadagiti papagayam tayo adumdumngeg. Pudno unay, ano agbinadang ti agasawa, kat buyugan da iti nasaya at akababalin. Kan kang runaan ti amin, dawatan da ti panarabay ti namarswa, magunod da ti amin at artarigagayan da iti biyag. Sapay kuma, taagtalinaed ti kinamanagpakumbabayo nga agasawa, tapno agtultuloy ti parabor adumteng kada kayo. Alakastan, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, ti biyag. Naimbag nga oras yung amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita, kat impatulod ti pagayam, anagpailingad itinagan a Lealin, ngamdinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, sa anak nga OFW manang, nupay kasta, makunak amay saak kadagiti naayat amang tartarabay iti programa yo iti YouTube. Kadanggak ngamin daytoy a drama, idi maipatpatangatang paylaang iti radyo. Kat aklunak amay saak kadagiti nakaro a nagliday, idi saanen amang ngaganpay. Naawi sakmet amang ipatulod iti padas ko, anam na ka makaibati iti adal kadagiti padak adumdumngeg. Rugyak nga rod ti agsalaysay, idi addaak paylaeng iti elementarya.
kami nag-eskwela kada ading ko. Aganad kayo anak ko Si kanti makaamo ka dagiti kakabsat mo. Wan nanang, di kay danag. Kuma, masabat mi manen jeep apag konduktoran ni Manong Jun. Ha? Ne, apay anak ko. Wan tapno purwakan na kami manen iti barbarya. Tapno dabalon mi kada ading ko amapan ag-eskwela. Saan kayo nga agpating nga iti kalsada no kasta makita yun ni Manong yo? Ang mga numadisgrasya kayo. Wan nanang, ijay kami laang igid. Kat urayan mi ti purwak ni Manong a barbarya. Pasensya kayon anak ko, noawan maitad ko abalon nyo. Ado nga minti kasapulan tayo diti balay. Amo yumet apanagumala ang ti pagsapulan ti amayo. Naimbaglaangan tada ni Manong yu adyon at tumultulong iti paggastusan diti balay. Di kag danag nanang, adamot ni Manong Jun. Alamapan kayo nga ruden. Diretso awit kalpasan ti klase yo. Amo yumot ni tatang yo. Sigurado nga agungat na ijay no agladaw-ladaw kayo nga agawid. Ne, nasapa ka mo't nagawid ita, anak ko. At namin na panandatata ka, nanang. Nag-half day kami lang nga nagpasada. Masapa kami to kanulangan ninton bigat. Nasaya at mo't anak ko, tapno makainanaka mo't. Ay, ubing kaunay, anay pasungal-ngal iti kasta trabaho. Awan anyaman na, nanang. Ay, kanon to nga tamat asamayati pa nagbiag tayo, nanang. Apay, anak ko. Maumuma ka ka din at tumultulong kada kami ka ni tatang mo. Saan mo't nga iti kasta, nanang? Oray ko man o kasto lang ti adda pa nagbiag tayo. Basta saan ko man nauyong ni tatang. Nagbit niya agong unget. Katijak magustuhan. Kabilin na kayo pa'y. Amo mati ugali ti amamon anak ko. Nalaka pumudot ti ulo na. Makita na lang dagiti kakabsat mo asaan at tumultulong dito ibalay. Agungeten adagos. Katda kayon ti pangidasalan na iti pungtot na. Apay adi YouTube nga rin ti kasya nga ugali na, nanang. Hala, paspasensyaan nyo laangan ti amayo anak ko. Agbaliw tumot laang. Sapay la kumarot taas na, nanang. Makapaumang aminan ti kastoy a sitwasyon tayo. Saan ko ang makita na kiti ubing lita? Saan na ka di pa si mangput manipod di pagkadalan? Adadan lakay. Adadala ang iti silenda tagar arami da iti assignment da iti pagadalan. Naglayang dan. Kalkalpas na launa nagkapo iti pagadalan, libro man ng isang sangwanda. Imbes ko matumulong da kadag iti trabaho dito balay. Baybayam kadilatan lakay. Ay sana mabalin. Masapul nga muda tagtagi balay. Sana si kalatan na kanay ti patpaturayon da nga kot-koti diti balay. Ang ubing da payunay. Saan mo man nga ikalintigan da kita sadot nga anak mo? Isugat akastada tapan panuynoyam nga minida. Enton kwan dosagan ka na Kahit ma? Saan lakay? Mala, kaya ba nida? Tatulungan da ka diti kusina. Mabisina ko. Uwan lakay. Anyamot ka ni tatang, nakauy-uyong. Kaya't na, kanayon kami nagtrabaho dito balay. Saan kami pa'y makaayayam apulos? Sapay agkabil. Kakaasin ni nanang no iso ti pagdasalan ti pungtot na. Uray dagiti kakabsat ko. Kaasi da pa'y asaan na makaayayam. Kasla saan na kami nga anak? Kuma, di na kami la pinututan. Kastimot lang tararamidan na kada kami. Uray ni Manong Jun,
kasla mauman iti kastoy akasasaad mi. Manang Leia, mabalin ka di amapan kami agayayam. Ay naading ko, ang mga numasangputan na kayo ni tata nga da itirwar, agungot tumanon. Sige na manang, mabitlaang. Sika talaga ading ko. Amumot ang masapol at tumulong tayo dito'y balay. No kastoy nga awan klase tayo, saan ka di? Awan pa'y mat ni tatang. Sige nga Rod, nga mabit kayo laang Ang mga numasangputan na kayo. Sigurado abautan na kayong tumanon. Nauyong idi ni Tatang Mima ng Emmy. Saan na akayat ani nanang milatan ti agtrab-trabaho. No makita na asaan kami nga aggargaraw, ni nanang ti pangidasalan na iti pungtot na. Iso asaan kami unay arumrumwar ang makikakaaruba. No Sabado ken Domingo met, ijay umati ayan mi, tamasapul at tumulong kami nga agdalos, wano agmula iti natnateng amula mi. Nalpas mo samot ang jay paparamit ko kung kalaya. Nalpas kong tatang, isong agi na naakbiit. Alangarod anak ko. Apay na kita adim nga Adaday di kubo tatang. Napudot nga min una yan. Iso ako nak nga ijay dalaangan nga agi na. Mala, intun makay na kayo. Adan to pa'y paaramit ko kada kayo bagam to kada kita adim. Iso pa'y timalpas tayo. To intun bigat. At ang tumanin klase saan kayong tumanin na makatulong dito'y uma? Wan tatang. Ay gayam, ayan ka din ni Manong Jun. Apay ajak makita ti ayan nang agdaldalos. At ay ti day jabanda. Ado pa iti marami di jay. Kakaisuna saan na si Murot ang nakipasada ita. Iso masabol at tumulong dito'y uma. Tapno mamulaan man ang itinatang iti day jabanda. Mapan ko man nga rod kitaan ni Manong Jun iti ayan na tatang. Inakikan iti inuman na adanom. Sa dino nga taabanda ti ayan ni Manong Jun dito'y. Amang na ibos nantay balo na adanom. Inakikan, tapno saan analaka amabanog. Sapay madlaw kasla malmalday. Kasla napilitan laon ngay may timulong dito'y. Apay nga taakadagiti kalabos, saan amatagtagari ni Manong Jun. Kasla danaw nagkapampanunutan na. Saan mo tasigod akas jay? Ay, kaasin mo tagiti kakabsat ko tumultulong kada kami. Uray ni Manang Luna, saanan anak kaawid, sipod na pan iji bagyong agtrabaho. Ha? Deji gayam ni Manong. Ha? Anya ti kaslag agawon kan kuana ni Manong dyan? Nakabuti. Ha? Nagsalungay nga yan ni Manong ko. Apay nga agsangsangit ka anak ko. Apay ni Manong mo adyon. Nanang, ni Manong Jun. Intaray da tatang
nga di ospital. Anya, apay, anya tinapasamag ka ni manong mo. Ada ininom na nakabuti, nanang. Nakita ka pilpilitan nga gawon ni manong dyan nagayam na. Nga madun samot ang tinainom ni manong. Hindi ko nagsalungay nga yan. Diyos ko, anya ngay dayjay. Apay ang nagsalungay ngay ni manong mo. Orayan tayo nun niya di ko na ni tatang. Pinagawid na kami. Tapno may ibagakan ka tinapasamag ka ni manong John. Lakay, anya tinapasamak iti anak ta. Sa dino ti ayan na ita. Bakit? Ayan ti anak ko. Kaya't ko ang makita ni John. Bakit? Awanan ni John nga anak ta. Anya? Anya ti kayat mo asawan? Natayan ni John. Natayan ti anak ta. Saan? Saan apod no day ta? Saan? Minumiti sa bidong ti anak ta. Aging gay ta. Kasla jak pailapat siya na naaramid ni John ti kasjay. Alaka. Sigun kindi dyan nagayim na. Saan na kanun na nabangalan ti parikot na. Suwaday chay, tinapanunot na solusyon. Apay, anya nga taaya ti parikot ti anak ta. Apay, asanta na mamuan. Apay, adi na puno simpag magakadat. Diyak amo no abay, bakit? Diyak amo. Dead on arrival ti kabsat ko manang Emmy. Sigun iti gayem na, adda kano nadagsan a parikot na, iso a nag-suicide. Damdamagan mi no adda nadakamat na iti gayem na maipapan iti parikot na, ngam awan maibaga ni Manong Jan. Intabon mi nga rod adagos ni Manong ko, ta saan kano a mabalin a mabayag a maimasayag kuna ni tatang ko. Saan nga roden ang nakita pa'y ni Manang ko aluna ni Manong June, gapo ta saan ang nakasangpet, manipod ijay bagyo a pagtrab-trabahuan na. Kalpasan ti tabon, inumong na kami ni tatang, kat binagbagaan na kami, asaan mi kano atultuladen ti inaramid ni Manong June, akabsat mi. Ito tanay tabo ng tikapsat iyo. Agsingsingpot kayo, anak ko. Saan niyo tultuladan ti inaramid ni Manong Yajon? Anya man na parikot ti sumangbay ti biyag tayo. Naska na natibkar tayo amang sarangot iti amin. Nalawag ka ti kada kayo dayta? Lakay. Amoy mo't anarigat lang ti adda kabibiyag tayo. Iswanas kan nga ti tinulong tayo. Tapno may sakad tayo ti inaldaw akasapulan tayo. Tatang. Lakay. Amok aday ti kasasaad tayo ti biyag. Tinangpakapsot iti pakinakam ni John. Tauray kasano ti panagpursigi tayo. Agtaltalinaed akas to'y lata ti kasasaad tayo.
Unmat ngagpaiso tatang. Anyang harap ti maaramidan tayo. Naging galang dito iti kabaglan tayo. Ado kayo ang nagbalin nga anak mi. So nga ikarkarigatan mi nga isakad ti panagbiag tayo. Tatang, Awan ti mabaliwan. Kasi ti sigod, ag ti tinulong tayo iti trabaho diti balay, kan iti trabaho ijay uma. Inton maminsan, di ka agtanga-tanga. anay ko tatang. Hindi mo isaplit kanyak ti dalitin mo. Anyasan, pamidwa agpay. Anay ko tatang. Agnakom kamot nga tayo. Kat amo mo na niya dagiti at tanam. Just kigakit di nga obe. Anay ko nanang. Nagsaniit. Anay ko. Mabit lang anak ko, taagasak ti sugat iti bukot mo. Agdardaran, gapo iti panang saplit ni tatang mo iti talitinuang. Nagkarumot ni tatang ang nanang. Inton maminsan, anadam ngamin ti garaw mo anak ko. Nukas di nga ub-ub baum ti adim, saan kan nga agaramid iti sabahali. Makitam ti napasamak, naibatam ti adim kat natinag iti datar. Nakita ni tatang mo dahi dyan napasamak, iso adin ang radna ka. Diyak mating gagara nanang. Madimod ngamin ni ading kong agpababa. Iso ngayon sa mirak tinag-isa ang itin na po'y. Diyak matamo matinag ko. Anak ko, Nakarukit din ni tatang Sipot pa ubing kami. Nauyungan kada kami. Kaslasan na kami nga anak. Nukas diado saan na kami. Isu siguro ang nagpagamatay ni Manong John. Tadinan mabaala na kita. Hindi pa nang dangdangran kada kami ni tatang. Kan gastamot kan kananang. Boy ngamin ngayon putot na kami palaang. Barbarigatan na kami matlang anak na. anak ko, saan ko mga agsaksakit tinakam yo ni tatang yo. Talaga nagkaroon ni tatang nanang. Nagkaroon na yan. Apay nga ta kanayo na maulawak. Bakit? Ne, ang mga no nyamot na itanlakay. Agpa-check up ka laangan. Ang mga no na nga ato ti presyon mo. Unget kan tumot ngamin nga unget. Awan lakat agong unget ka. Kasano? Kat natangkan mo ti ulo dagiti anak mo. Lakay, ubing pa'y dagiti anak ta. Sapay nagsasarunuda. Anya kumangay ti ekspektarem. Masapol ko lang ti inana. Kanayo na kami na makumiko medyo uma. Yalanak man kiti iti sigarilyo. Day tapay ti may saanaskan nga ikatem. Sigarilyo kala sigarilyo. Na, Pasaray na kainom ka pa'y nga agawid iti balay. No nalabasam dagiti gagaye mo iti kantina, uray mabisin ka uminom kalatta. nagadulakat na sa umunaya. Halakit din. Yalanak iti sigarilyo. Talaga maulawak. Masapol nga agpa-check up kan lakay. Kaduan na kanto ni Leia mapanagpa-check up. Makitam, high blood kamot gayam. Isumat la kanayon ka maulaw. Awan da ito eh. Tila pagdatanagam. Idyam nga minan ti arak kan sigarilyo. Na. Isu dagita ti nakaalaam iti sakit Ay, mo. adula amin. Natay kung maaminin nga agsiksigarilyo kung umininom iti arak. Ay, hunay lakit din day tapa nagrasrason mo ay alakay.
Masyan kamot iti bagim. Intun kwan, kimaro day tarikrik naam. Nanang, umadanin ti graduation mi. Sapay ko mata makaumay kayo kan ni tatang. Ay na anak ko, maragsakan naktagraduar kan iti elementarya. Uray ni tatang mo, sigurado ang maragsakan mo't. Amangan no saan ang makadaray. Amumot ang nakapsot ti bagina, tanagtinagmutan ang pneumonia ti sakit ni tatang yo. Nanang, Maasya nakarod kan ka anak ko, tasika ti kanayon amapuyat amang banbantay kan ni tatang mo. Di ka pa yun makastrak iti klasim no daduma, gapo iti panangas-asi kaasom kan ni tatang yo. rumbang lang at tumulungak nanang, tadapay dagiti ading ko anas kan atari patunyo. Sana bale, tanasingpot ti maestrak. Intulok na nga iawid ko dagiti daduma a lessons kan activities ko diti balay. Amuda nga ti kasasaad ni tatang. Ay, pagyamanan tayo day ta anak. Kat ita, agradwar kanton. Ha? Anya day dyan nanang? Iti silid mi tinagapon na anak ko. Ni tatang mo, ang mga noon yan tinapasamak kan kwa na. Nagturong kami nga rod iti silid dananang, kat ijay anakita mi ni tatang anakadasay manang Emmy. Intaray mi iti ospital. Nagtali na ed ijay iti sumagmamano nga aldaw, ngampi musay matlaeng, gapu tanakaron ti sakit na a pneumonia. Sakbay api musay ti amami, nagkidaw kada kami iti pamakawan, gapo kadagiti inararamid na kada kami, kastamutten kaninanang. No payada sakit tinakam ko iditi amak, napukaw amin dagijay manang, tamas riming baw ti panangipatag ko iti amak. Lunes ti graduation ko manang, Domingo apimusay ti amak. Diyak ko man agatendar idi iti graduation mi, ngam inayayo dakdag iti kakabsat ko, kastamutan ni nanang nga agatendarak kano, tapno maalak ti diplomak. Nga amok apakaragsakan ko mamot ni tatang ko, no addapay laeng abiyag. Ita, agdadan na kami pailaang kadananang ko ken dagiti kakabsat ko. Katkas iti sigod, agtitinulong kami amang isaksakad iti panagbiag mi, akas iti aramid mi, idi addapay laeng abiyag ti amami. Daytoy ti padas ko manang, tuy pagayam mo, Lealyn. Pagayam ko Lealyn, napintas man ti pakasaritaam. Nupay ado, dagiti naglabasan nyo iti biyag. Pudno nga ado tinapasaram iti ima ni tatang mo, idi ubing ka, nagtali na idlata ti pamatag, kan respetom kan kuana. Dayawag mo ti klase ti pamilya nga adda kada kayo. Kararag ko asapay lakuma, takanayon na kayo atarabayon ti Diyos, tapno iti kasta, agtali na ed ti kinaragsak, ken kinabigket ti pamilyayo. Alakastan pagayam ko, agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo.
dagiti tugot, iti dana, tibiyag. Intun mapunas dito'y lagi dagiti naglabas asaan kan panubo liday kan ragsa isudat ng paris kadagiti tugot iti danal tibiyag.